Ishi hi Genesis wui eina kasumlaga, Pentateuch khare lairik phangā chi kuphailaga, ithumna thotrinchān history li kachangphok kahaina. Tailāk eina chonthang Sunday li ithumna Joshua wui lairikwui eina ithumna tamngarumlaga, matailāk eina Joshua wui vākatangli, ana yarui katongali farewell speech mihailaga, chiwui farewell speech li ningai khamawui sharuk akhala mazangla, zingkum 100 pā tharā ringhailaga, ngareiunglaga, ina hiwui eina pheikar vālaga ringluira jiri kaja, iya maram khangatei, otpam khangatei maphāmara. Kha ila iwui shimkhurla Varivarāwui vang thāda nganinglaga sheba sālui papamra kaji ngatarteina shākhi sāhailaga athumbingli hānga, nathum kathāra? Kajina athumna, ai, ithumla Varivarāwui athishurra jila, mahāngphaphālu. Nathum hi pailatlāka, kapiklāka, ning ngacheipailāka. Mashurarka mashur thathālu. Kashurra jiakha nganingtitlu da kahāng tharan, Israelnaobingna, ai, ithumva shurlākra, Varivarāwui athishurra kaji hi khamayākhui. Chithākha shurra jiakha shurtitlu. Arui nathumna leida khaleiya sokhami apam, ningkhānwui apamna chi, leikhayāwui apamna. Kha nathumna maningserakha, ningkhān maningla raopamli pamluira. Leikhayā maningla rekkakharek kachot kachāng apamli pamluira kajipa chi Joshuana hāngchakchakhai. Awui mangāli, ali train sākaka Mosesnala lamhāngli athumli ngayurchatlaga, awui khanao atam tharā tharan, farewell speech khami tharan, hi katong hi remind sālui, sālui, sāluilaga, zingkum 100 pā maku, mathingrik eina, amikli khikha khangachan maleila, Varivarāna ali khuithui kahai. Ithumwui mirin hili, matailāk eina yang, ngalānaobing, yaronnaobing, ithumwui dream ma kajiya, ithumna shim kapān chitharan, nana shim pānlaga sakchā thang hi chang, mi nao 12 kapharā shimkhurli, khangatei shim pānhaila zanglaga mi makuna chātham hangzāda khalei pam chili mavākāngaimana ngalānao chungkha. Thāda ithumwui kakahao akha chiya, nanimang exclusive sālāk eina, shim katharli, khipānakha nathumli mahapkhanola, nani theingaroklaga relationship build up kasā kaji hi ningchāngser kajite. Mayarnaola chithāi kha ithumwui khangachāwui culture li, shanaona mayarnaowui shimkhurli fusang haokada, kachunga ramshongva, fukasang shimkhur chila khangachei mathei. Ashiwui chāthamla, hannamla, meiphungla, petkala ngaraichāshon. Kha fukhavānawui vangva, apam katonga chi tharhaoda, ayarvālala tharingmei, tui matuisila tharingmei, akha akha sāsei chila kapeolaga zatki jihaoda, ningli thāda relax sālāk eina kapam chi marar kaji. Ithumwui mirin hili, hithāda okthuirumlaga preigaharniwui mirinli, athangwui exclusive sālāk kahai leikashi chi, imangli yanglu, khangateili, khangateili yanghaila maringphā kajila chang. Imangli yangshon, imangli chungchushon, imangli leishilu kaji hi legitimate sālāk kahai demand da. Khangateilila leishithuihairakha, khangateila yangthuihairakha, ithumwui ningli ai fair masāmana kajipa chi phaningser kajila. Laga marakhaliya preigaharniwui lungli, aniwui khamashit leikashili, anao rāpharāsangakha, ithum changli i chiwui yuishi matheimana kha mi kachungna kahāngva, anao chili apreiwuina attention mithuihaoda, agahara hi yuikashila ngavai jite. Maram ana seba samphangchingda khalei chi special sālāk eina mamipaithukada, anaoli nurture sāthuikahai tharan, agahara hi ning khamakheilaga, shilala mashipai kathāla nur khangai thāda, gaharawui ninglila rāzanga da hānga jila. Ngaraichāda, shanaobingnala agahara ngarāwui attention hi khangateili divert sāhairakha, awui otwui vangla, ashi shimkhurwui vangla, focus hi shift sāthuikahai thāhairakha, shanaobingla maringphāmana chimo. Ina chonthang khikhiwui mission conference vālaga hankhaung tharan, ishinao ngalāvana ili ngaraisān eina ngaraisai. Maram ana kasot khangai khalei jin, awui demand la khaleilaga, ana, "Daddy na akhama ot malei, kali vāra?" jin, "Akhama i ot leilei, i hospital li mili a samphangra, chieina ngasotnaoli meeting vāsāra." "Ya, Daddy, nalila malaiki jihaira kho," da ishi nanmilana ili ngasansā, "Nali malaiki jihaira kho," ja, shimli toilāk eina mapamthuda, athum ngathor hāngngai lei, ngachin hāngngai lei, ana rikachang atamli hāngngai lei, kathai atamli hāngngai lei. Hithāda longing chi, thāda ithumwui presence chi miss sākahai kaji, shimkhur akhali athumna honda khalei chi marakhali, ya, ningrak naipai. Kathāda hithāda honsā, ngaraisā, kasakla khaksui fuki yo. pheophokla khuishokfu kayo, kajiwui ningkarak chi leisālala, na khaungli mi akhana ngaraisan eina kasotngaida khalei hi, nali ngasunngaida khalei kaji hiya, ina ridala hānghaira, sokhamiyo, sokhami chang kho. Nana ungkālaga khipākhanala mangahānlākla, yanglala tapak, tamatakhak eina yangkailaga sāeina akha sāthuiluihaiakha, kachangkhatlāk sangra da shimkhurli lei kajina. Chieina ithumwui kharing kharakli, hithāda relationship khamathā khalei kaji hi, matailāk eina ithumwui relationship vang darkar sālāk kaji. Varivarana hiwui aman kasak kaji hi, ithumli tamkachithei mang maningla, kachangkhat awui wuklunglila chiwui longing chi lei. Awui ning katongwui lungli, ana Israelnaobingli Abrahamwui manga eina hokhuilaga, ngakhei khangkahai yur akha sāda athumliya, ngakhei khangkahai thāda yang kajila. Kha athumbingna Varivarali yangkahai tharan, ngakhei khangkahai Varivara thāda matheila, khangatei kameolila ngaraichāda khayang tākam eina yangham, yangham kahai hi, Varivarawui ningli sātsilāk kajida. Kachungkha chānjam eina Varivarana hāngchitheida. Athumwui ngachaili marānli eina tangda, awui mirin akhamang, shim kapan akhamang kaji hi, phuphayā ngasakhailaga, ali ningtongda leikashiwui ringkaphā chi masamphanglākla, kaphaning kakaiwui lungli, apreivali, kayāng khareili, market apamli phāvālaga, mina ngayurpilui, ngayurpilui kaji shanaoli, shimli thanunglaga, leikashi machatpai maruk kho kaji hi, drama khangareo thāda, Varivarawui leikashi chi hinei kaji awui wuklung chi khalāshok chithei kajida. Hiyākha leikashi Varivarana, zingkum 400 lang, bondage li leikasāwui eina khalāshokmilaga, lamhāngli zingkum 40 ngayurchatlaga, sokhami eina kharingwui, sokhami eina khonkashiwui maram hi chitheimi, chitheimilaga, awui sairanra mazanglākla, ali ngavaimi, chāngasak, thongasaklaga lamhāngli thanmi kachang kajida, Varivarawui leikashi chi chang. Ithumwui ngachaili mi kayākhana breakfast sāi, lunch chā, chieina dinner kachāli lāngda, nana kayākha leihaoda kayākha chāshap khala sai. Pung akhali, minute thangkhali nana pung 8 mathān eina pikhuiakha, chili lāngda khi kahaoshap khala sai. Akha shi khangavaili phone khani ngavairala, khongrao khani sangrumla leihaoda. Maningmanei, ithumwui mirin hi. Hikathā alungli, nana lurchanglaga nali chirngasak, nana thailaga nali thongasak, nana pingaiakha pichanglaga pivāngasak, ngakarthuiakha zimik shokhairasa. Ya, Varivarawui lumashan khami leishi khami hi, kuingatok ngasāsang mamānlaga experience wui lungli, nali mangā vāngasakda khaleiya Varivara hili, thaknada malaihai, malaihai chi kazang hi chang. Israelnaobing matakhak kahai lungli matakhak kahai chi, ara Jordanwui kong chi, kong khare atamli, khani sāda ngasāmaila kānngasak kazang jida. Jericho chi tharuk shini shida kuilaga tātung kajida. Langso kahaina Ai chili athumli defeat sāngasaklui jida. Varivarali ngareiung china Varivarana maikhayā milui kajida. Laga ara mathang, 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 mathang hi occupy zangsailaga matailāk eina Judges wui lairik hiya, Joshuana farewell speech mihailaga, lam conquer sāki, conquer sāhailaga, beachhead pa chi khuihailaga, mathang mathang mapeirang kaji hi khuivāsālaga, Varivarana ngashit kahai, nana phei khanai khanai apam chi nawui sāra kho, nana naivāki kaji lambing hili Varivarali ringasaklu, shongfa hi na mavālākrang kho, kha mangacheelu, manganglu, Varivarawui tui hi vamtitlaga zatlu kajipa hi Joshuana kahāng nganālaga zat, laga athiwui chili khangateila hāngmiserlaga Joshua hi thihao. Chieina Joshua thikahai tharan ali rarngarum kakā mathirang kajibing china kasāna khamayonrumlaga Joshuawui ngasotnao katonga chila contemporaries bing chi thiser kahaiwui thili, ara khanaowa generation, next generation china Varivarali malaihaowa jida. Chieina Judges hiya khikhala jiakha matailāk eina hili cycle shini zangda lei. That's the same repetition. Hina zatphok, hili rā, hili rāshung, hina zatphok, hili rā, hili rāshungda. Thāda circle eina zatda khalei hi shini shi zatkhavāna. Akachangla maningmana hi. Khikhala jiakha Israelnaona Varivarali maraihailaga morei sā. Chieina Varivarana athumli yangkashi pāngli horsanghao. Chieina athumna chaplaga seihā sā. Chieina Varivarana khuishokmilui. Chida, atam atamwui succession eina ashiwui naona awui thili akhava sālaga leadership li sāda mamimana. Ngateihānghai apam eina akha khuishok, ngatanghai apam eina leader akha kapang, kapang jilaga, athum leader 12, judges 12 hili, zingkum 350 50 to 325wui alung period wui alung hili, ngashit kahai ram chili pamlaga, ngashit kahai ramwui sokhami chi masamphangla zatkashida. Athumwui mirinli sokhami chi kahaonai. Khuira khalong pam, seina khalong pamli, Varivarana ngashit kahai chi athumna ningchānglāklaga, sokhami khami pa, ngashit khami pa chili maningkachāng thāda, Varivarali mazangngasaklaga, Varivarawui eina kharā sokhami chi ningkachāng thāda, sokhami khalei pam chili, rekkakharek apam, ringkashi apam sāda athumna okthui khavā kaji hi, ithumna hili Judges wui lairik hili khayang tharan, haokaphok chapter chili yangakha thāda, kateokha ithumli phaptākhavai introduction chili miser haida leida. Mibing hina khi sākhala chi Varivarana ina nathumli, ina ngashit kahai makailākmara da hāngkajikhao khareli, kha nathumbingna ngashit kahai hi kaihailaga, miwui hanphut pam, meomali phuphayākhavai chi masākhaihaila, nathumna iwui kahāng chi completely makhanganāwui vang eina leida khalei wuishong yāshongbing hi nawui kasat sāra, nawui khaleng sāra. Varivarana ina kasamshokra kajina, iwui kahāng nganālu kajina. Kha ara Varivarawui kahāng manganāthuda, athumla makasamshokrarthu, kasamshoklākra kajiwui kaphaningla maleithu kajida, athumwui mirinli konglui khangasak chi khangateina maningla, athumna ngayur pamda khalei mi china ngasākahaina. Chieina matailāk eina hili Judges wui lairik hina ithumna theikhui kapai khamataiya chi khikhala jiakha, Israelnaowui pheikārli Varivarali kahāng nganā kaji thālaga completely kahāng makhanganā. Achon thang ithumna Saulwui maramli katam tharanla ithumna thei. Moreina, maphāmana kaji hi, akahak kahak atang atang chi sākhai kahai thālaga, azingli kateokhameibing chiliya yangkheihailaga, khi sārakhala kaji thākhameina, moreili nganaida kapamwui katharing makhalei. Mamashungmana, maphāmana kaji theihailaga, makaphā chili khalāda mahaihai khangai. Chon thang ina Goali katāli, naoshinao kayānao akha, thaklāk eina leikashi leikahaina. Thaklāk eina leikashi leihailaga, kathāda leishirakhala da matheimada, rā Ukhrulli pamlaga, ani khaniwui mirin chi shimkhurna lamthāda matheimana chi. Ngateida kapam thā, pamkharum thā, ngateida kapam thā, pamkharum thā. Kha thāda mikumowui khanuithotwui emotionally attach sāngarok chi leihaokida, thāda nganang mamānlaga leikashi ningkachui chi leilaga, china kapenla mamilākthumda, chotna phalunghaira da ana chiwui relationship chili a mapamluimara da ngashitlaga, yamshokhailaga, kharam khangateili a pamthuikahaina. Ana samphang phalungra ojāli ya, thāda Varivarali ning khangatei chila shappai kha, ali pamlumlaga seihā sālaga, iya thāda ina hāngki chi mahāngkhuiakha mapenmana da ana kachungkha hāngchithei, nathum tongli hāngpai, ba mahāngmara ina kathālala, thāda situation kayā grave sākhala chi phap tāngasakngai. Chalung chili khararchan sāmamānlaga, ali kathāda malaishitla ina ali kahāng akha lei, nawui number a mathei arui hi. Arui changva ana mahongkha mathei hi sā. Da marakli chang nawui ningli. Ai, khi sārakhala sai ara, ini khani leikashi maningluila, thāda ngasotnao sāda pamhaosa kaji maphaninglāklu jina. Maphaninglāk. Leishi kachang maningla thāda ngasotnao sāda, thāda pamhaosana. Mashungmara chi theihaira, kala chiwui relationship kachot mihaira. Thākha ai marakli kathāli khalei da phanitwui greetings na akha miyanghaokahaina chila mahānglāklu. Awui zingkum atam chili, akha shida vāngasunkhuilaga, tuikhurnao akha shi munlai eina nganākha, tuinao chi leikashi tui hāngkha, chonthangwui kakhanang katong malailaga, aja bubble thāda kāluishitlaga, hāngfulo, hāngfulo chi thākhameina kateo nganāngai. Chieina ngachin nganālui, ngathor nganāluilaga, arama ning mayungungluilaga chang. Awui address eina da mayungungluipai. Khipāna theimira, naopāna yaothui vāyangkana da yaothui rāsālaga chili a samphangluilu. Chānjamwui tuina ina kahāng pava, makannāmana, mamashungmana kaji theihairakha, khisāda achikao yang, anganam yang, arui yang, vāngahān yang shonkhala kajina ina kahāng. Thāda chihaolu. Thāshuk shukhaolu. Ina miwui relationship kahāngna, kachi makhaning, apong kachungkhali, nana ina Varivarali kahāng nganāki chili manganāpai kapai chi khikhala jina. Nali ari arai hina nali sāthatki jihaira de. Ari arai shingbingva detox kasā, chi maningthuakha nana thāda withdrawal syndrome hi Marna haida makhāngrarlaga kathir chila ngavādala, chānjamwui tuina. Ari chang hi mashaiakha, cham chang hi mamangakha, kachi tākam eina, ithumbingnala, ithumwui thangkhamei phaptākhavai lungli, athumli relief sākhavai kaji hi, license khami thāda. Thāda, ai, iya khareli hi sāsā jite. Tara hiwui eina kānshok haira, hithāda mapamlala mayāhaira, ai kathāla hi khikha maninglasei, kachi tākam eina, mor kahakwui sharukli pamila, makānalāk. Athumbingli chili kapam tharan, nathumna conquer kasā apam chi, nathumna own sāra kho. Shenglāk eina nawuina, ngayarluiki kaji maningmana, manakluiki kaji maningmana, nawui mashunna da mikahai de. Iniwui khalei apam, iniwui mashun hili, khisāda ini khanina compromise sālaga, mapamrum khangili pamrumchingngai kaji khala kajina. China nawui khalen sāthuihaowa. China nawui vang chang yangkhavai test sākhavai ngasāthuihaoda. Ithum aja hikathā city hili pamlaga, nana pamda khalei nawui room chi na claim sālu. Nana ngayur pamda khalei ngasotnaowui mirin chi nangda Varivarāwui mingli claim sālu. Nana mishitda khalei relationship hi Prohowui mingli sokhami, khami ngasoda claim sālu. Laga nali destroy masāngasaklu. Nali masāshimānngasaklu. Aja ithum kachungkha hi, ithum excuses hi, miwui tungli damsai, circumstance li damsai, apam hiwui situation li damsai, sai jilaga responsibility chi own masālāk kaji, ina dai makhuilāk kaji, chi kharar Vareshi maningmana, khanganuiya Vareshi de. Athumbingna hithāda pamrum maman, pamrum maman chieina, naoda athumbingna intermarriage. Mavareshibing chili ashinao chi mikahaila. Vareshi makhaning chili ashinaona akhuiluikahaila. Marakhali ithum hi pamlaga, azak mathāhaola, otpam mathāhaola, mikumo sāda azam maramla mathā jila. Chieina ngalānao kachungkha lungli, ningli, hipa chang hiya nganai pamchinghaoda ali yanglaga, ish, kaphā phālei, awuili khavāt akhamang chiya, Varivarā mazangmana, Vareshi maningmana. Thāla chi secondary na, kachi tākam eina, awui khamathā katong chi khuirālaga, Varivarāli appeal rāsālaga, Varivarā sei, nala yangtā zanglusei. Awui chānhan lāhan, honda iramnaoli chamla a mamangmei, pheisāla a thāda stable sāmei. Chang ya chānla thāda mayāmipaisei, manglā kathara thāda chihosangmihaolusei kachi tākam eina chang. Varivarāli bargain sālaga. Chieina nganai mamanlaga, ana Vareshi masāsālala, nana ali yanglaga, awui khayon khalei chila matheiluisā. Yangkhei haishap jide, furor haishap jide. Nashāva, nashāvāna, nawui ngasotnao khararnao, achon ameina, maningmana, hi hithāda lei, da awui khavāt chili point sākha, point out sāda khalei mibing chili, nana yangshithuihaoda. Laga awui michang changlaga, nana cover up sāka jila. Ithumwui relationship, ithumwui ngayur kapi, ngayur kapam, nganaida khalei kaji hi eina tangda, ning ngasālaga okthuiki kaji ram de. Hikathā ram hili, ithumna Canaan ram thāda Varivarāna nali shimwui eina chihoka jila seihā sālaga katharan, inaovālu, nali ina lairik themngasakra, otpam mira, nali ina somira da chihora kaji de. Laga ithum kachungkhana hili rālaga, Varivarāli leishi kasā, Varivarāli mishit kasā hi malailaga, Varivarāwui tui hi neglect sāhailaga, nana yaruiwui chatkhana china chukmajalaga, nawui reasoning pa china nali convince sālaga, khi sāra khala sei. Katongali hithā phalung kachi tākam eina, nana compromise sālaga ringda khalei chi, na akshi chukmajuilira. Nawui nganingda khalei apam hili, mathang mathang, nana khurchok chui kashok thāda chang. Aja Varivarāwui tui chili, city li pamlaga, Joshuali hānghai thāda, kala Joshuana hāngkhangaron thāda, na Varivarāwui tui chili neglect masālākalu. Khamashung khayon chi, nawui ngasotnaowui opinion mangli makhuilu. Hi Varivarāwui tui china, nawui moral standard chi Varivarāwui tuina set sāki jide. America kathāli chang, ara school li Bible mami jila, mahaisak. Ojābingwui table li Ten Commandment, office li manapluipaimana, Bible mahaipaimana. Kha katharan haipai. Phadopli, jail li azanghai kachang, chili Bible mi jila. Mamatakhai. Nawui mirin chi Bible na guide sālaga phadopli mapamki jila. Kha phadopli Mapamvai guide sākhavai lairik ngapai thuimihailaga, jail li zanglaga thiuki jihailaga, Bible chi samphang ngasakluisila. Ithumwui mirin hili chang, civilization ngateira kho, atam hi ngacheilaga zatmamānra kho, mikumowui nature hi, achālakhala, aruila ngaraichai. Varivarāwui principle la, achālakhala, aruila ngaraichai. Canaan ramli athumna matamkhuirar thuda sokhami singkili morei singpamda leiakha, aruila hili leida khalei ithum kaikha, nana Varivarāwui tui chili neglect sālaga, Varivarāwui shiyan chi kān chi mayangla, Varivarāwui thangkhamei chi maningla nawui thangkhamei china Varivarāwui thangkhamei chili hakmeilaga pheikakāwui vang eina, na sokhami apamli nganingranna. Kha na aja sokhami apamli manganingma kho, yanglu nawui kateoteo eina kahak vāshungda nang yangra. Nawui pheipan hi nganuk kapai apamli nganingda leida. Nawui security khikhala sei, nawui future khikhala sei. Varivarā eina makānshoklaga nganinghai mayarnao shanao akhawui vang. Chiwui vang eina Canaannaobing hithāda lākhot hili mamashungla zatmamānlaga khangatei ngalānao fura, khangatei shimkhurli fuvā kajina, fukhavābingla, fukharābingla, zatkhanā hi ngalon ngaroklaga, khameoli khokharum hi Varivarāli mang makhorumlila, aida kashāla khangateibingla kateokha meikhut thākha thothai kuphaola, hili chāka eina hiwui vang, chāka eina hiwui vang kaji tākam eina, athumna Varivarāwui mangāli nguida zatthuikahai va. Hi ara tungsong appendix li, matailāk eina kakatang song chili, ithumna Bible pam aruiwui Judges wui part akhali khayang chitharan, Micah hoda mayarnao akha zangda lei. Micah eina ava hi Varivarāli kathei thālaga, thāda athumwui atam chili compromise sākahaiwui mirin chi yangra. Avawui pheisā hi Micah kaho mayarna ali khuihaowa jimo. Li khuihailaga pheisā shimānhaira, shimānhaira jihaoda, avavina pheisā khuikahaiya mi chili khon kashi ngasāranu da sāvana hāngshok hi, likahai mayarpaina shākhuilui jila. Khon kashi chi ala maningchāng. Khali lihaoda, kathāla lihaisālala, ashiwui shimkhur chang chili ning kathar akha shurukli, ishāva, nawui pheisā shimānhailaga chang, nana khon shikahai chi iwuili leida lei. Ava, ina nali hanmihaoga kasāna, ashāvana ningyāng unglāk eina, inao, nali Varivarāna somiranu. Pheisā hi inala makhuimara, nali milon haora, nana shichinlu kaji eina, khiwui vang shichinra khala jiakha, sināna. Sinā lokhuilaga kaji eina, amu langkhuilaga, khorumkhavai vangda pheisā chieina, ashiwui sākhani, thingkha sākhani shimānkahaili, sākhani chi khuishoklaga, sākhani china athumna sinā chieina khuilaga, amu akha langkhuilaga, kameo sāda hailaga chili khorummi chimo. Da kameo sāda khorumlaga, akhalattana chiwui, awui kameo shim shrine chili yangsangvai priest la ana phāsanga shi. Laga sāda phāsanglaga ashiwui ningli phāhaira, ishi Varivarāli kathei shina da, Varivarāli kathei chi, Abrahamwui Varivarā mangli maningla, Varivarā khangatei chili leida khalei kameoli khokharumbing chila kateoteo, kateoteova ringphākhavai vang, mashitkhavai vang, mashitta pamserluisa, hina lākla, hili Varivarā leihaolaga chi tākam eina sāchi vāserlaga hai hi Varivarāwui maningphā shi. Chiwui atamli, athumwui manglāwui condition chi, Levite akha hi aram chili rārāsai chi. Levite pa hi khisāda hili rā kaji, hi Levite wui khu maningna. Canaan ramli Levite pamkhavai apam, chikāmikahai apam makhaning khipā zat kaji. Zākhavai mangkhavai maleithui chimo. Maramma atam chitharan temple li tithe makhuirāluithu. Yurna Varivarāli malaihaoda, Varivarāwui vang otram ngathāluda kumpeida kapangsangkahai mirinli chikatkahai Levite bing hi ot sākhavai maleithu thaithuhaoda, athumla kayāng shokthuihaowa shi. Laga hiwui pali kharā tharan, ana na kachina kharā, kali vāoki shi khangahān tharan, ai, i thāda, hiwui apam hina kharāna, hili vāosa da kharāna, da khangahān tharan, rā Ephraim kaphungwui eina awuili rāpamlu da ana tolop chi fix sāmilaga, Levite pa chila mathānlāk eina, mipa hina ali hire sālaga pamngasak chi. A hired Levite. Varivarāna kasolaga, Varivarāna sokhami pa maningla, ngalāngmanwui vang hire sākakhui. Kachangkhat Varivarāli katheiya shepherd maningla, ngalāngmanwui vang hire sākakhui. Kala mipa hina Varivarāli api sākhavaiwui vang, Varivarāwui khamashung khangarongli mayangla, awui ning eina religious sālāk kahai ning shokkhavai vang ali nganao kapam. Maningserkha ithum alungli hi shokpailāksa. Aja Vareshinaobingna Vareli theida, hiyākha ngacheelaga, hiyākha khayāshida khorumlaga, ithumwui churches bingli, pastors bing kachāng atam chāda tolop mamikharar. Lupā 2000, 3000 mihailaga, bichar sālaga football hāda akhana hishon kathak vāla, rā chi matātungrangla akhana kathak rā, kathak rāda, pastors bingli shichin khanganao. Pastors bingna kachākhavai maleithuda, kathāora thāda, mamashungmana, ina changki chi thāla, otpam maleiki sālei, tolop machāki sālei, thāda tolop chāshuk shukhaoki, otpamna chi kuphaira kaji thākha mina, Varivarāwui hanphut pam chi khikhala da matheila, yongsang phapha kaji. Athumwui thotli chi leisā. Shitkasangwui angayung makhalei. Theishingkhuilaga ot kasā makhaning. Compromise sāwui mirinli kharing. Varivarāna ningyāng munglāk kachida. Laga matailāk eina, ashiwui khangachee khangachāma, otsak akha chiya, chakshilāk kahai, chitharan prevail sālaga, athumwui atmosphere chi chakshi chi, aja atam thai jin khang. Levite akhana, Bethlehemwui ngalānao akha khui chi. Laga ana ara Ephraim kaphungli pammi chi. Shanaobing hi, shanaopawu hi maningtongmada. Marai, mayar eina yāmkhuilaga ashāvāwui shimli yāmhaowa chi. Chieina mahanunglākthuda, mayar hina ashāwui shimli, shanao avāwui shimli phāvāi chi. Phāvālaga akhar chi rālaga khararchan sā chieina ungsa chieina e chi. Kha aja ungsa chi kha angke chi. Awowui chieina aja zangunglu, aja pamsanghaolu da pamsangsāhaowa chi. Thākha mazatru kho, e. Akhamara chieina aja zanga pamsanglu da pamsangluihaowa chi. Chieina akhamara chieina aja pamsanglu da pamsangluihaowa chi. Kaphangā thang hi zat phalunglu kho da tuingashit sālaga ngathor thui chieina, awowuna, a phazākhuilaga zatlu se jilui chi. E da phazālui chi. Chieina zimik makheihao. Chieina awowuna, zimik makheihaira, mazatluilu ji jida. Kha chithang mayarpa chieina, ai, khikhikhala zat phalungra da. Awui apreiva chili thānkhuilaga, aram shong, awui araola zanglaga, ungkhavai vā zatphokwui chida. Laga zatphokkhavai, zat, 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 laga zimik katun hi Jerusalem chiwui atamli Jebusite bingna pamsālaga Israelnaobingna mapamsāma. Jerusalem hili ungkashung atam chili, huihaira chili ngayinhaosa da raopana hāngkha, hipa hina, ai, ithumwui mi makhaning apamli mapammara. Chieina ithum mathāda Israelnao khalei pam akhali, town akhali ungpamra jihaoda, huilāk eina athumna Jabesh Gilead kaho apam chili matailāk eina Benjaminwui shimkhur Josephwui achinawui tharā eina kharābing china kapam apam chili ungwui chimo. Unglaga athumwui khangachāna veikhur hili, thāda yaruiwui ungkha kazip pam akha hili, khami marākha nawui hospitality chi chili katheina. Khareli Abraham longna hospitality kazingraoli hokakhui chikathā apamli katheina. Veikhur chili rākazanglaga athum rānganinglaga khipānakha mahokhuithui chimo. Chieina ngarairailaga naoda awo akha, ana kharā apam kaphung hina rālaga hili rāpamthuikahai awo akha unglaga kathākahai nathumma chieina, hikathāna, hai, ngayā hithāda kapam mapam. Rālu, rālu, ishi shimli zangsa da. Ashi shimli thānzanglaga, zangphāzāda leilakha, ram chiwui, chieina Sodom long hithāda zang, ram chiwui mayarnaobing hina ngayā chi rākuinamhailaga phazālaga, nashili kharā awo mayarpa chi khuishoklu, ali ngayurpiki kajina da rāpoi chimo. Chieina awopa hinala maningmana, mathālu. Awui concubine la zangda lei. Inaongalāva mayarnaona mangayurpilākrang chila leida lei. Ani khanili khuilu. Kha mayarpa chang hiliya, iwui khamina, ali masāchimilu ji hi mamayāthui chimo. Chieina athumna murzang chieina mayarpa hina awui apreiva chili shinon shokhaowa chi. Da apreiva chili athumna ngakhunkhuilaga khamong tāhao. Ngayā pongda mayarnaobingna abuse sālaga, kazing thangkaphokli shanaopa chili chiholaga, shanaopa hi chotna haoda mayar akharna leida khalei khamong chili unglaga, khamong chili ungpoklaga, mararamda konglui zanglaga chili thihaowa chimo. Chieina ngathor shong zatsa da thuilaga khamong thuishot tharan, shanaopa hi thilaga leikasā vang eina ning sāchilāk hao Levite pa hina. Chieina ana shanaopa chi gadha chili sangkhui, arao chila phungkhuilaga, aramli phungungwui chi. Aram ungshung khaleoda, awui apheipāng shanaopawui apheipāng hi piece piece eina katatkhuiserlaga, Israelnao khalei apam kachiva chili atang avava chi hovālaga, meeting wui vang rālu da kaho tharan, athum mi lakh 8 shuka jihaida rārāsai stage li. Laga chili kachiplaga maram hi kahāng tharan, athum katonga chi malung vātnaoda, Benjamin wui shimkhur, Benjamite hili culprit chi makaphā chi khuishok. Hi sāmathā phalungra, ali tandi miphalungra, chi maningakha ngalei hili morei chungsanga da kapo chitharan, athumna mamayāthui, ashi sangna chang, athum mai ngaklaga culprit bing chili phukhami jila. Shanaoli rape sālaga thingasakhaila. Apreivala maning kajila. Hikathā chakkashi acham aram hi yanglaga, iwui shimkhurna, iwui mana, khayakpaishina, maishipaishina kajina, chakkashi chili fit sālaga nganao jila. Morei chungsangsak jila. Chieina hibing hina phai thākha, rai sāra da, rai vātālaga, rai khanishi kharepā chili, Benjamite bing china yui jida. Vareli ngahān kakathumli, athumna yuihaoda, katonga shaothatserhaoda. Ashi sātharuk mang, raimi sātharuk mang tailaga, rai chi kuplaga athum aramli maunglui yamthuihao. Chi ungchuk machului kaji Israelnaobingla wukhanangna hao. Ishiwui sangwui ngachaili, sang akhali khupta mitkahai kajiya, wukhanangnai, athumwui khayon kachungkha leisālala, hibing hili shimpanlui ngasaklaga, mayāsangngasaklaga, athumwui tharā hina sang akha ya mamitngasaksa chi ngateklaga, kha athum matui ngashit sāhairasai, athum katonga tharāda akha ya khipā singkha ngalā mangakhot ngarokluina kho chi Varewui ngāli tui ngashit sāhaoda mamilengrokthu. Chieina ashina chukmachuchulaga chonthang rai kasāli khipāshi marāmakhala da kaphā tharan, shimkhur kaja sang akha makachang leisai. Makachangpāshi chili athumna rai vātālaga, chili preinaobing, gaharnaobing katonga sāthatserhailaga, mayarnaona mangayurpilākrang kaja virgin bing chi kapangshoklaga, shāmati kapangkhui jina. Kha shāmati chi sātharukwui vangva mangachangluithuda, wukhananghaoda kathao shikla, tui ngashit sāhaira, ivānao ngarābingla mayangkhaipaimana jihaoda, phai thākha, ithumwui khayonna masāluisa kha, Shiloh apamli phuphayāda phanit sāda lei. Chili nashi yaronnaobing hi vālu, drakhātheirui chili kasāina vāngathum pamlu. Laga ngalānaobing chagoi sāda khaleibing hi katonga celebrate sāda leilaga yongshoklaga, kachichāwui vang avava shokyonkhuilaga naramli phungunghao. Chithākha avavana complain sākha, ithumva Varivarali ngashithaira, inaoli ashili mamimara jina jiakha, haida ithumna khami maningla, athumna tukkathuida jira, da athumnala chukmachukhuilaga, athumwui mirin chi ringvākhavaiwui vang, mayāsangkhavai vang chukmachui ji. Ina hāngda khalei khararchanpa hiya, aja ithumwui atam hili, Israelnaowui chakashili ithumna mathākhamei khi lei do? Nana phaningda khalei nawui civilization china morally nali kayākha chuimei ngasakhaira do? Nana Varivarawui tui hi akachang maningmana, relevant masāmana, modern age hiliya, postmodern age hiliya, ithumwui achei arei ngateiki kajina kaji tākam chipana, nana kayākha chuikhamei mirin ringthuihaira do? Phāmeikap kaji kuingatok, mathingmeikap kaji, chuimeikap kaji, advance sāmeikap kaji kuingatok hiwui lungli, chakshimeikap kaji miwui acham aram, sāwui acham aram, thang kachida ithum khabarli kapā maningmala, TV li khayang maningmala? Nana hili khi ngatei ngasakshap khala? Nawui kathem einala? Varivarawui mangāli, Varivarali pamsanglaga, Varivarali kathei miyur akha sāda, nawui khalei apam chili nana claim sālaga, thangthangwui mirin hi kathar nana, nali Varivarana khamina da theilaga, mavālākrang kaji shongfa hili khayui mirin chi ringki jiakha, Varivarawui tuili ngavaplaga, Varivarali shurkazat maningakha khangatei maleimana kajiwui makhaning mathākhamei theory akha nana khuirāhaila? Principle akha nana khuihaila? Nana khi discover sāhaira do? Varivarawui tui mangacheimana. Mikumoli Varivarana semma. Haokaphok atamli khangachānna mikumo sālala, thongthang shikachinli kashankachonli ngachei sālala, mikumo kajiwui ningphanin, mikumo kaji spirituality, mikumo kaji morality chiya complete sālāk eina zangkahaina. Aja ithum Vareshi akha sāda, hikathā apam hili khipāna i khanangki da phārākhala? I Delhi vālaga vang khakchi khavai vang kazatna kaji mi zangla? I Delhili vālaga maishilāk eina sākhuilaga iramli hanungra kaji mi zangla? I Delhi rālaga ishāvāwuina sangkhami phara, leiman eina sukkhui phara hi, hili shichin kānhaila ringshimeikhada hanungra kaji zangla? Themmeira, yāmeira, shāngsangra, mashāsangra da rāser kajina kajina. Nana hikathā apamli kharā hi Varivarana nali somira jipapamma. Kha na eina ina aja sokhami masamphangmada leilaga, kachungkha ngavamsinglaga, kachungkha phamlaga, ngasotnao kachungkha leilaga, ngachak yāngkahai mirinli ringda leiakha, ning kateowui mirinli ringda leiakha, ning khamongwui mirinli ringda leiakha, ngasām kakhui, pi kakhui mathāda masamkaphang mirinli ringda leiakha, ithum chungchuluishitsa. Nali somiki kaji chi Varivara da. Israelnaobingli Varivarana leishilāk. Kha athumna ning mathongmana. Varivarawui wuklung chi sākhaimilui, sākhaimiluishilaga, leikashiya ana ali shinonmi mamānkha, awui mikli mathak khavaiwui vang, Varivarawui mangāli athumna makhamashunga immoral wui mirin chi ringlaga, leikashi khangateinaobinglila ngashik kazatwui Varivarawui ning meikachui. Hiwui vākatang Judges li khi hāng do? In those days, Israel had no king. Everyone did as he saw fit. Khangatei apam akhali, kachichāna kaphaning chi mashunga kaji pāli zatthuiserra. Aja ithum kachungkha maningser kachang. Nawui themkharekwui lungli, iwui themkharekwui lungli, iwui langkasowui lungli chang, ina kaphaning hi mashunga. Nawuili iwui mashungmei kaji tarākha maina, nali mashunga chi khipāna hāng? Chikha nawui point of reference hi Bible maningla chang, nawui kuingatok eina shoksā, nana admire kasā ojā eina shoksā, nana pākhui lairik akha eina shoksālaga, khamashunga Varivarawui tui hina khamashung chi khikhala da machichumila. Hey, aja hiya ithumna okthuida khalei hi chang, pluralistic, pluralism li worship kasā age ko. Chiwui vang eina ithum ningser ko. Majority na mashunna kaji atam ko, ithum ningser ko. Ithumma, ithumwui khalei apam chili Varivarana ithumli somira jihaoda, kashap eina tangda, ara ithumna ringvāki kajili, nali sāching ngasakda khaleiya relationship chi chiho. Nali sāching ngasakda khaleiya thangthang chi chiho. Nali sāching ngasakda khalei kashak kazā chi chiho. Laga khangatei katonga chili Varivarali hakngasaklaga ali khorum. Ali leikashi china khangatei leikashili chongmeikap ngasaklu. Varivarana nali khuira khalong, seina khalong apamli chipamra kaji hi Varivarava mangapatma ko. Varivarava awui promise hi fulfill sālāk ko. Leikashibing, aja Varivarana ithumli okthui ngasak hi hunna khamang, hunna khamang. Thotchan onserhaoki kajina. Malung kakatung kaji, ina thāda hāngkha, hāngkharek ni malung kakatung kaji katung zang chi. Ithum ara zingkum 10, at the most, 15 hi thāda matuishapda yongshapni kaja. Hiwui thiliya Bible na angari sāmikahai na chang, kateo kasui katā khalang chi akhana. Kha hi chili chunglemda, Delhi li kala zingkum 10 kāki jihaira ara. Khani sangda 10 kāhaowa jina. Chili phangā kharā chiya theikhuiki kaji maningla. Na BA pass kasā hili kalaga zingkum mati zanghaora ara. Nana specialize sākahai jiakha MA kakupliya, ithumva thihaisāki kajina da. Chi phasā mathisāla retire sāhaora. Chiakha shi jina ina kahāngpa. Hikathā kashi atam hili ithum mirin hi waste masāla chang. Moment kachiva chi, nawui best chi ringlaga aja kumva ithum Varivarali tekmatei ngasakhaosa jihaoda, ithumwui mirinwui khamathā stewardship chi ithum ava sāshap khavai vang seihā kasā eina ngasoda khamangā muivāsa kaji hina kasatsang ngaina. Varivarana somiserranu.